Wazifumu wa wazifumu lenda bwandi nkhani yakukuzana ndi nyamata uyu. Nyamata amene zina ake ndi Martin amachokera ku Uganda komwe uko kumbali adawawa aphedwa chifukwa cha mkaziyu okuphawa kukhala bambo ake mkaziyu omwe ndi mmene zinalili. Adawawa amapanga chibwezi ndi mkaziyu ndipo mkaziyu ali ndi zaka 14 ndiye kwawo anampasa lumu amagona eka. Ndiye Martin amakhala akupita ku lumu kuja usiku kumakagonako ndiye bambo ake mkaziwa akhala akuva mphekesera zimene zikwa nthawi yayitali koma amangomuyika pa ize tsiku lina lake ndizakumana naye. Ndiye dzulo anapitanso mwachizolowezi atafika ulumu kuja anakhala ye kenako bambo ake mkaziyu anabwera ndikugogoda. Atagogoda mkazi uja anasekula atasekula bambo ake aja analowa mnyumba ndikumpeza mkuluyu kenako amba kumumenya amumenya ye mpaka na mkuluyu anafera pomwepo. Bambo ake mkazi uja athawa nda Martiniwa afa cha mkazi ali mwanayu ali ndi zaka 14 zimene zinapangisa kuti bambo ake kuti zanyasi pakhalidwe limene amapanga mwanayu. Ndana kuganiza zomumenya Martin panopa amwalira. Ngati mkazi ali underage chonde musiyeni azakubwesa mavuto tsiku lina lake. Alakeli ali mundende abandera ali mundende pankhani ngati zimenezi ndakuluakulu tiye tizitengerani ziphunziro kwa anthu amene ali kale mundende ndiyo samabwereza mamisteki amene anapanga enake. Apapa Martin amwalira pankhani zazi tamonini Martin ndi mwanaso koma akuti chifukwa choti wina ali zaka 14 mwina Martin atoka zaka 18 or 19 koma amupha. Ndakuluakulu chonde ngati mapanga zibwezi ndi ana zisiyeni kuyambira lero zizakubwesa mavuto chifukwa chakuti ngati upanga chibwezi ndi mwana akapitisa nkhanicho polisi umakhala mulandu ogwirira chifukwa mwana wampanga konvisi kuti ambopanga naye chibwenzi samaziwa china chilichonse chokuzana nza zibwenzi koma iwenda amene wamuza zochita chifukwa ndi wamkulu ndi umakhala mulandu ogwiririra. Ndawapanga naye chibwezi kaya unangogonana naye umakhala mulandu ogwiririra kaya iye anavomereza ndamba zija wampasa chonchi ndi mulandube ogwiririra. Kaya umapanga record zimene zomwe muzipanga record ma videos kaya umapanga record zindizi tupanga chibwezi umakhala be mulandu ogwiririra chifukwa wampanga konvisi mwana uja. Ndakuluakulu zileke ndi zimenezi.